الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Боху АллахӀа Къуръан чохь. Латта тӀехь, хӀорда чохь бохамаш гучубевлла-кх, бохамаш бу-кх, латта тӀехь бу, хӀорда чохь бу. Нахана Ӏазапаш, нахана кхерамаш, нахана хӀаллакьхиларш бес-бесара, мехашца, хишца, мохк бегабаршца, догӀанашца, иштта кхидӀа. А хӀунда? بما كسبت أيدي الناس. Наха лелош долу хӀума бахьана долуш, боху АллахӀа. Цхьаммо шен кхетам, я шена кхетарш дийца а ца оьшу, я кхидӀа и кхетош цу тӀе хӀума дийца а ца оьшу, дерг лаьтташ долу хьал доьдуш дерг хӀун ду, АллахӀа доцца дуьйцу хьуна Къуръан чохь. ظهر الفساد في البر والبحر. Латта тӀехь, хӀорда чохь бохамаш бу-кх боху. Бац ткъа? ДогӀанаш, мехаш, хиш, мохк бегабарш, бохамаш бац уьш берриге? Уьш бу-кх боху АллахӀа хьоьга. А хӀунда бу хаьий хьуна? بما كسبت أيدي الناس, наха лелош йолу Ӏесалла, наха лелош йолу боьхалла, наха Делан динна дуьхьал бовлар, Делаца тӀом кхайкхийна Ӏаш адам хиларх, дуккха цхьа а хӀума дац боху. И ду-кх бахьана боху АллахӀа хьоьга. Хьан къинош ду-кх бахьана боху АллахӀа хьоьга. Ахьа лелош йолу боьхалла ю-кх бахьана боху хьоьга АллахӀа. ليذيقهم بعض الذي عملوا. Шаьш лелош йолчу боьхаллах цхьадолчух дерригенна АллахӀа доссош далахьара Ӏазап ма, латта букъ тӀехь кхечу аятехь АллахӀа ма-дийццара, са долуш хӀума дуьсур дацара. Адамо мел лелош йолчу боьхаллах АллахӀа хьесап деш ду кху дуьнен чохь хилча. Амма ليذيقهم بعض الذي عملوا, шаьш лелочух, шаьш лелош йолу къизаллах, боьхаллах, харцонах, зуламах цхьадерг, цхьадолчух цаьрга чам баккхийтархьама. ХӀунда юха, я АллахӀ, لعلهم يرجعون, кхетар бацара техьа нах? Меттабовлар бацара техьа уьш? Латтанаш дегийча мукъана а, хиш тӀедовлийча мукъана а, догӀанца бух бахийча мукъана а, мехаш царна хьаькхна дӀабаьхча мукъана а, меттабовлар бацара техьа? Хьуна ца хаьа, и мох АллахӀан Ӏазапах Ӏазап дуй? Хьуна ца хаьа, и догӀа дагӀаьлча марханаш тӀейогӀуш, бай мох хьакха болийча, элча, صلى الله عليه وسلم, элча, шен элчаналлица, Делан элча ша хиларца, и дозаллица шен бӀаьрзалой холчу хӀуттий, кхерам бустий даг чу дӀасахьоьжуш хиллера. Чу волуш, ара хьоьжуш, чу оьккхуш, дӀасахьадар элча, юьхь тӀера хийцалой, кхерам бустий даг чу дӀасахьадар элча, мох хьакха болийча. Йовха ю хӀинца, машааллахӀ, доккха ца доху те аьлла хьуна хеташ долу, хьайн сонталлица хьо майра волуш йолу миноташ юй, оцу миноташкахь ша элча воллушехь, элча, صلى الله عليه وسلم, бӀаьрзалой дӀасахьовзар, чу оьккхуш, ара оьккхуш, Ӏаишат хоттуш, хӀара хӀун до ахь, хӀай Делан элча? ХӀун до ахь? Марханаш, догӀа, гӀуллакх дац вайн йовхонехь цхьа жима догӀа деъча. Элчано, صلى الله عليه وسلم, олуш, шена хӀун хаьа, и догӀа дохьуш йогӀуш яц и марханаш. Шена мичара хаьа, и марханаш догӀа дохьуш йогӀуш яц? Кхетий хьо цу элчан, صلى الله عليه وسلم, дешнашах тахана? Цу элчан дешнашах кхетий хьо, хьан йогӀу мархаш деш дерг? Хьуна йовха еллачу хенахь, хаза дарс хьийзочу хенахь, цхьа жима догӀа деана паргӀатъер яцара теша аьлла хеташ схьаяьхкина йолу марханаш, нехан тхевнаш эцна яха, нехан хӀусамаш эцна, нехан машенаш эцна яха, ерриге хӀума шен хьалхара дерг дӀа а хьокхуш дара. И дара элчано дуьйцург, صلى الله عليه وسلم. Хьалха хӀаллакдина долу къаьмнаш, цара ма бахара иза-м. Шайн тӀе марханаш йогӀуш хенахь, вайн догӀа дохьуш йогӀу аьлла, уьш Ӏаш болуш, догӀа догӀу вайн хӀинца аьлла, тӀейогӀуш марханашна уьш Ӏаш болуш, АллахӀа цу марханашкара тӀулгаш туьйхира царна. Вайна ца тоьхна и тӀулгаш. Вайна ца тоьхна и тӀулгаш, тухуш Ӏаш дац и тӀулгаш. ТӀулгаш меттана ша тухуш лаьтташ дац вайна. Иза тӀулгаш бу-кх иза. Амма хӀунда لعلهم يرجعون, кхетар бацара техьа? Цхьа жима меттабовлар бацара техьа? Адам меттадовлар дацара техьа? Доьзур дацара техьа Делан дине аьлла? Ша лелочух, шен Ӏесаллах, шен боьхаллах самабер дацара техьа аьлла, деш ду ша боху АллахӀа. Амма цунах кхета ца кхета-кх, цунах сама ца волу-кх, цунах хийца ца ло-кх. Цхьа кӀеззиг муха эр ду ца хаьа суна, кӀеззиг ала а тарло иза. Мел хӀу гина хьуна, мел хӀу хийцаделла гина хьуна. ХӀокху деношкахь вай махкахь хуьлуш лаьтташ долчу мехашах, Ӏазапах, Делера доьссина долчу оьгӀазлонах хийцаделла адам мичахь гина хьуна? Бевзий хьуна иштта берш хийцабелларш? Ламаз дитинчо ламаз долош, корта бакъош ерг лелочо яӀар дуьйцуш, Ӏелам нахана луьйш верг и цу тӀера юхаволуш, боьхалла яржош верг и дин даржо волуш, гиний хьуна цхьа а меттиг иштта хьайн бевзачарна юкъахь, хаавеллий хьуна цхьа а хӀокху деношкахь хийцавелла? До цхьа яйан коьрта тӀогӀул керстано чу бомбанаш тоьхча-м тӀаккха-м цхьа ламаз доладой, цхьа бер дора вай. Цхьацца болчара, массара ца дахь а. Амма Дала и бомбанаш тоьхча, Дала шен бомбанаш хьайна яхкийтича, и цунах чо меттах болуш стаг ца караво, цунах хийцавала гӀерташ я кхета гӀерташ стаг ца караво. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Оха и билгало жогӀуьйтуш ма яц, боху АллахӀа, إلا تخويفا, шу кхеравахьархьама а бен, Шу кхерадархьама, шу кхерам тасархьама, шу кхерам таса, шу метта дахкийтархьама, لعلهم يرجعون. Кхетар бацар те уьш? Делан дине берзур бацар те уьш? Шайн дин тӀе юхабогӀур бацар те уьш? Хьарам агӀонаш Ӏаддуьтур яцар те? Хьарам белхаш Ӏаддуьтур дацар те? Хьарам къамел, хьарам дерг даржор, хьарам дерг дийцар, хьарамче хьежар, хьарам даар, иштта кхидӀа мел долу хьарам дерг юхабогӀур бацар те уьш аьлла, доссош ду ша иза, и царна доссош дерг. Уьш кхеравархьама, уьш царна кхерам тасархьама боху хьоьга АллахӀ боху и Къуръан чохь. Вуй хьо цу Къуръанах? Цу Къуръанах теша, и Къуръан боккъал къобалдеш вуй хьо? АллахӀ Къуръан чохь дуьйцу хьуна и дерриге, я хӀоранний шен хьал а цхьаьна. АллахӀа шен нийсонна тӀе дерзадойла вай, АллахӀа лардойла вай цо доссон долчу Ӏазапах, АллахӀа вайн юкъара сонта нах, я Ӏеса нах, я боьха нах бахьанехь ма доссадойла вайна тӀе Ӏазап. АллахӀа и Ӏазап доссош ду дика нах юкъахь белахь а, делахь цу АллахӀа и Ӏазап доссош дац Деле гечдар доьхуш нах, цу нахана юкъахь мел бу, АллахӀа Къуръан чохь бохуш дара иза. Пайхамаре, хьо царна юкъахь мел ву, царна юкъахь Деле гечдар доьхуш нах мел бу, ша царна тӀе Ӏазап доссор долуш вац хьуна бохура АллахӀа. Вай лехьа тӀаккха, дуьш лаьтташ ду Ӏазап, Деле гечдар доьхуш берш мичахь бу? Мичахь бу Деле гечдар доьхуш берш? Белло яц и мелхо, Деле гечдар доьхуш вай ца хилар, тоба деш вай ца хилар, Деле герзаш вай ца хилар белло яц иза, хӀунда аьлча АллахӀ бохуш хилча, Деле гечдар доьхуш уьш мел бу, ша царна тӀе доссор долуш вац хьуна Ӏазап, АллахӀ бохуш долуш, Ӏазап доссош хилча, доссош лаьтташ вайна юкъа тӀе дуьйш лаьтташ хилча, маьӀна хӀун ду цуьнан? Вай цу Деле гечдар доьхуш ца хилар, вай цу Деле доьрзуш ца хилар, тоба деш вай ца хилар, боьхаллах, Ӏесаллах юхадовлуш вай ца хилар белло ю иза. Амма и АллахӀа тосуш болу кхерамаш, и кхерамаш АллахӀа даиманна кӀезиг тосий ца буьту хьуна. Хьажа хьо жим-жим, жим-жим хуьлуш долу и кхерамаш, я и хуьлуш долу доссош долу Ӏазап хьажа хьо, жим-жимма хуьлуш долу зенаш совдуьйлуш хуьлуш. Тидам ца бина ахь цунна, дӀадаханчу шерашкахь мохк бегийча, я мохк баьлча, хи даьлча, хуьлучул а зенаш алсам хила долу бел, алсам бахьа бо бел тхойна ша дӀа, маьӀна хӀун ду цуьнан, вай юкъа ца кхетахь, вай тӀаккха кхин метта ца дахахь, хӀорш-м кхин совдаха ницкъ болуш АллахӀ волуш ву хьуна. ХӀара дан ницкъ болуш волу АллахӀ яа и ницкъ, кхин боху бу хьуна кхин сов и дан. Цундела цу Деле вай дерзар, тоба деш вай хилар, веш кхочушехь, веш тӀе кхочушехь, и дика дерг де, вон дерг ма де олуш вай хилар, цу Делан динан сагатдеш, цу Делан дине дерзар тӀехь сагатдеш вай хилар, хӀара дуьненан тӀехь тасаделлачеран жиммал, жим юха а долу, эхарт агӀо дагайоуьйтуш вай хилар, хӀара дуьне сиха дӀадолуш дерг ду. АллахӀа лойла вайна ша реза волуш кху дуьнен чу дӀадовлар. АллахӀа дерзадойла вай шега къобал хин долу тоба царний, АллахӀа лардойла вай шен оьгӀазлонах, шен Ӏазапах вайна тӀедоссарх, вайн юкъара Ӏеса а, сонта а нах бахьанехь доссор долчу Ӏазапах АллахӀа лардойла вай, иштта кхиболу берриге бусулба нах а. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.